Buenas tardes, Miss. En esta ocasión voy a presentar la auscultación cardíaca. Primero tenemos que ubicar nuestros focos. El primero sería el foco aórtico, que se encuentra en el espacio intercostal. El segundo es el foco pulmonar, que está en el segundo espacio intercostal con borde paraesternal izquierda. El tercero sería aórtico accesorio, que está ubicado en el tercer espacio intercostal con el borde paraesternal izquierdo. El cuarto sería el foco tricúspide, que está ubicada en el cuarto espacio intercostal. Y el último, el foco mitral, que está ubicada en el quinto espacio intercostal con la línea medio clavicular. Gracias.